Vaj Ntsuj Plig qhia tseeb hais tias yav tom ntej yuav muaj qee leej tso Vajtswv tseg, lawv yuav mus mloog dab tej lus dag thiab ua raws li dab qhia. Tej lus qhia ntawd yog tej lus dag uas cov neeg siab phem qhia ntxias sawv daws. Lawv cov ntawd lub siab zoo li cov neeg uas tuag lawm lub, txawm yog lawv ua txhaum loj npaum li cas los lawv tsis paub li. Cov neeg ntawd qhia hais tias tsis txhob sib yuav, thiab hais tias tej khoom noj muaj qee yam tsis txhob noj, tiam sis Vajtswv yeej tsim tej ntawd rau neeg noj. Cov neeg uas paub Vajtswv txoj lus uas yog txoj tseeb, lawv yuav tsum xub ua Vajtswv tsaug tso mam li noj. Ib puas tsav yam uas Vajtswv tsim cia rau neeg noj puav leej zoo huv tib si, tsis tas peb yuav cais ib yam dab tsi li. Peb yeej noj tau txhua yam huv tib si, tiam sis thaum peb yuav noj peb yuav tsum xub ua Vajtswv tsaug tso mam li noj. Rau qhov Vajtswv txoj lus thiab qhov uas peb thov Vajtswv foom koob hmoov twb ua rau tej ntawd zoo thiab huv lawm. Yog koj qhia tej no rau cov kwv tij uas ntseeg, sawv daws yuav pom hais tias koj yog Yexus Khetos tus tub txib uas ua hauj lwm zoo, rau qhov koj muab siab rau ntseeg thiab coj raws li txoj lus tseeb uas koj twb kawm los lawm. Koj tsis txhob mloog tej dab neeg uas sawv daws niaj hnub hais, tej ntawd tsis muaj qab hau dab tsi thiab tsis yog Vajtswv zaj. Koj tsis txhob mloog tej ntawd. Koj yuav tsum ua koj lub neej kom haum Vajtswv siab thiaj zoo. Yog peb xyaum khiav lossis xyaum ua li ub li no, yuav muaj nqis me ntsis rau peb lub cev. Tiam sis yog peb xyaum ua raws li Vajtswv txoj kev cai, peb lub neej yuav zoo heev, tsis hais niaj hnub no lossis yav tom ntej. Zaj no yeej muaj tseeb tiag, tsim nyog sawv daws khaws coj. Yog li ntawd, peb thiaj li ua siab ntev tiv tej kev txom nyem thiab rau siab ntso ua hauj lwm, rau qhov peb cia siab rau Vajtswv tus uas muaj sia nyob uas yog tus cawm seej. Qhov tseeb nws yog cov ntseeg tus cawm seej. Koj yuav tsum qhia tej no rau sawv daws. Koj tsis txhob pub leej twg thuam hais tias koj tseem hluas, tiam sis koj yuav tsum ua koj lub neej rau cov ntseeg xyaum, tsis hais tej lus uas koj hais, tej hauj lwm uas koj ua, hlub lwm tus, muab siab rau ntseeg thiab ua neeg zoo. Koj yuav tsum niaj hnub nyeem Vajtswv txoj lus rau sawv daws mloog.